yog kuv mus mos tod. Kuv ntsia ntsoov thaum los mus no yom. Muab kuv thaub. Peb hu ntawd xwb yus. Nyob zoo hnub tshiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces rov qab tuaj thaij nam dua. Rov qab tuaj thaij nam dua. Mas yam koj twb koj faib dawm kuv. Tsawg lab? Li ntawd ces ua tsaug tshaj plaws rau tus niam laus. Koj tus ob nco koj yam. Kuv li ces nws twb xa nrog Maiv ua ke tab sis mas kuv li muab rau mas dawb txom nyem tsis muaj nyiaj yuav. Ces ua tsaug tshaj plaws li os, tsaug rau tus niam laus tseem muab tau ib lab no rau kuv thiab na. Mam li tim toj neb kuv twb hais tuaj tab sis mas neb ho tsis tau qhib xov tooj thiab. Maiv koj kuj faib qhov kuv thiab, twb txom txom nyem. Koj paub thaum ntawd yog li no kuv tau mas kuv tsis ua ntawd los kuv txawv lawm. Kuv kawm tsov los koj ntsia hnub kuv tau kuv yuav nab paj nej leej tawb leej taub tas li xwb. Mi tus aub a. Txaus ntshai lawm, tus aub koj khawm kuv ces koj yuav txaus ntshai li. Mas yam ces mas yam ntshe ua tus ntawd. Tab sis ob no mus sib voj nkawd tuaj ke. Muab mas yam tso cia mas yam. Txom thiab kuv twb tias kuv yeej ntshai no. Tus ko yog tus koj hais los? Nws nco mas yam. Nws tias xib dees ne. Tus ne hais tias pais tau ib yam rau muab ib yam mas. Tsuag nws xev xij zog puas yog? Kuv twb rau qhov siab tshaj koj ib yam ne. Mas yam twb rau khau siab ne. Nws ces rau khau siab yam. Tsev mas tus aub no koj tus lawm. Tus tuam tus cas ncig koj no. Tus tuam tus twb yog tus twm tus twm. Wb thiab tij lawv tseem thaij nam sab pem ces los nyob sab no tos tsis tau lawv thaij movie li cas ces nyob no tos ib pliag lawv los mam li thaij. Tag kis mus yim plaub me ntsis tag kis txawv txawv thiab zoo nkaus li los ntswg txhawv ntswg tag. Tus phooj ywg, tso thiab thaum ces zoo tsis xav saib tus kheej li. Tsam ntuj kub kub tag zog lawm. Mus saib pab phab ej thiab niam ej tshiab tuaj ces zaum nplawg ntia lawm. Saib cov phab ej, neb tso nkauj nrov me leej nus. Cov tsis tau thaij nam cov ces nyob nplawg ntia. Tus ces tim no tus tim kho siab khuav tus tim no. Yus twb hnav deb yus tseem nug tias kuv hnav npau. Saib cov phab ej tshiab thiab cov niam ej tshiab lawv ua su noj. A li, saib tus tub zoo nraug hnav nqaij. Ua peb yam ib sab txaus. Tij thiab lawv tseem tsis tau thaij koj los mas. Thaij koj los koj qhov koj mus ua na. Ci dhau. Dej daj daj, dej daj daj ces muab kiag qhov kab tsoog na. Muab kiag qhov ib qho kab tsoog na. Peb muab kiag ib qho kab tsoog mam li. Nws nro nro, rau qhov tias yog cov dej qhov no xab ces nro nro. Tsis tau, cov dej lawv khawb. Lawv khawb cov dej na. Ces tej zaum ntshe ntuj ntsuj ntsis los nag ces tsis ntshiab. Yog tias nws Tsis luag, tsis luag ntsoov dhau. Mas yog koj tso tso me ntsis mas, tab txhob tso ntau ib peb yoo thiab ces yoo dej no. Tab tom rau ib qho dej no ces yuav hau zaub. Tsam ces twb tav su lawm, tsis tau muaj ib tsam movie thaij li. Koj tsis paub nyob los? Los, los, koj chim koj tsis paub nyob los? Ces koj ntsoov ntsoov. Koj ntawd tsis paub nyob, peb laj xaiv. Tso, rawm koj teb. Tso twb ywm koj, koj ntsoov ntsoov tso twb ywm koj. Puas laib? Ib ob, kuv tsuag thaum ntoo ntoo thiaj li haus. Xim na, ib ob peb. Kuv yeej hais tiag tiag os, nws yog ib tug hluas nkauj dab, tiam sis nws yog ib tug dab zoo xwb, nws tsis yog ib tug dab phem os. Tau ntag. Cas koj hais kuv tsis tau ntseeg li. Tsis tau ntseeg li. Cas koj hais kuv tsis tau ntseeg li. Tsis tau ntseeg. Hais tau kiag tsis tau ntseeg pais. Cas koj hais kuv tsis tau ntseeg li. Dab xwb. Cas no, dab cas no. Koj mam los kiag tim no los. Kuv mam los. Koj los kiag no. Koj mam txoj qab kiag no. Qhov koj hais ko kuv yeej tsis ntseeg li na. Los, pom ko tau, los, kuv pab tsis ya, nws tsho loj. Qhov koj hais kuv yeej tsis ntseeg tas hais cas tau. Qhov koj hais ko kuv yeej tsis ntseeg li na. Hais cas? Koj ua twg? Kuv yeej tsis ntseeg, kuv nco tau qhov tias dab xwb es tseem ntxim nyiam ua, dab xwb tseem ntxim hlub. Tsis, qhov koj hais li ko kuv yeej tsis ntseeg li na. Twb tsis yog ntawd. Koj puas cwj lawm mas? Tus ko koj puas cwj lawm? Kuv cwj qhov tias koj na, Choj. Kuv tsis cwj, kuv cwj kuv li. Tsis tau muab lam ces tsis cwj no ces. Qhov koj hais ko kuv yeej tsis ntseeg li na. Tias dab yuav ntxim hlub los yog cas? Twb paub hais tias yog dab, twb paub hais tias yog dab, tseem hais tias yog hluas nkauj thiab. Tsis, koj tias hluas nkauj dab xwb, ntsia xwb twb txaus, qhov ntawd twb hais saib yom. Qhov koj hais lawm, txoj los qhov hais tias yog dab xwb, koj paub tau hais tias yog hluas nkauj li cas no ha. Yog dab xwb, koj ho paub tias yog hluas nkauj tau li cas? Koj paub tau tias yog nkauj li cas? Koj yuav vwm pob. Nkauj li cas koj yuav vwm pob? Qhov koj hais koj kuv tsis ntseeg na. Dab, yog vim cas koj ho paub tias twb yog dab? Twb yog dab. Koj twb paub tias yog dab, koj paub tau hais tias yog hluas nkauj li cas? Dab koj paub tias yog hluas nkauj li cas los tias twb yog dab koj paub tias yog hluas nkauj tau li cas? Twb yog dab koj paub tau hais tias yog hluas nkauj li cas? Koj nyob tsam pem no ces koj qab li las koj los txog ntua koj, nws nyob nrad na. Koj mam mus kiag ib ruam, thov qab kiag ib ruam ntses kiag ntawm koj ces hais kiag. Ib, peb. Kuv tsis ntseeg koj na. Dab, ua cas koj tseem paub tias yog hluas nkauj tau li cas? Tsis tau tag hluas na. Twb yog dab koj tseem paub hais tias yog hluas nkauj tau li cas? Twb yog dab. Koj yuav vwm lawm pob. Ua dua los toj. Ua dua, ua dua. Twb, kuv tsis ntseeg na yom, twb yog dab cas koj tseem. Cas muaj qhov tsis ntseeg na. Mloog tso. Koj qhia kiag, koj hais kuv thiab cwv. Koj qhia kiag ces kuv, koj qhia kiag koj peb. Nyias muaj nyias li las, tej tug mas koj qhia kiag nws tsis cwj. Tej tug mas koj qhia kiag ces nws cwj kiag mus. Koj hais kiag ces kuv cwj kiag, yog koj tsis ntev ntev ces kuv muab qhov no qab na. Cas koj hais tsis txaus ntseeg li. Kuv yeej tsis ntseeg yam koj hais no li na no ho. Kuv yeej tsis ntseeg yam koj hais li no. Yam koj hais no li na. Kuv yeej tsis ntseeg yam koj hais no li na. Ib ob, ib ob, tso luag peb. Kuv yeej tsis ntseeg yam koj hais no li na. Dab, cas koj ho paub tias yog hluas nkauj tau li cas no? Koj vwm los? Koj yuav vwm lawm los na yom? Los tias koj yuav vwm los na. Ib ob, peb. Kuv yeej tsis ntseeg li na. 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 Kuv yeej tsis ntseeg yam koj hais no li na. Ib ob, peb. Kuv yeej tsis ntseeg yam koj hais no li na. Dab, cas koj ho paub tias yog hluas nkauj tau li cas? Ntshe koj vwm lawm pob. Ntshe koj yuav vwm lawm pob. Ces kuv hais cas na? Kuv mus tsev, hais cas nws txawm plaub tas. Kuv yeej tsis vwm na, koj sawv tsees na. Kuv tsis yog kuv vwm na. Kuv twb ntsib nws ntau zaus lawm. Zaum no yog zaum uas tiam sis txhua zaus yav tag los kuv tsis tau nrog nws tham. Zaum no yog zaum uas kuv tau nrog nws tham tseeb tseeb, kuv thiaj paub hais tias nws yog hluas nkauj. Kuv twb ntsib nws ntau zaus los na. Nws yog tus qhia rau kuv hais tias nws yog hluas nkauj. Kuv twb ntsib nws ntau zaus los. Tsis yog kuv vwm na. Tsis yog kuv vwm na. Kuv twb ntsib nws ntau zaus los lawm. Zaum no yog zaum uas kuv tau nrog nws tham tseeb tseeb na. Zaum no yog zaum uas kuv tau nrog nws tham tseeb tseeb. No hais cas ne? Zaum kuv tau nrog nws tham tseeb tseeb, nws yog tus qhia rau kuv hais tias nws tseem yog hluas nkauj. Nws yog tus qhia rau kuv, kuv thiaj paub, kuv thiaj muab nws hu ua hluas nkauj dab no. Nws yog tus qhia rau kuv tias nws tseem yog hluas nkauj, es kuv thiaj muab nws hu tias hluas nkauj dab no. Yog thaum twg kuv mus yos hav zoov, kuv mus lub kwj ha ntawd ces kuv yeej pom nws tas li li hov. Ntau hais ntau tau. Ntau ntau ces hais ib yam kom yus cwb. Ntau ntau. Tsis yog kuv vwm, tsis yog kuv vwm na. Koj sawv tsees, koj ntse nws koj mam sawv tsees. Tsis yog kuv vwm na. Kuv twb ntsib nws ntau ntau zaus na. Kuv yeej ntsib nws ntau ntau zaus lawm. Tiam sis yav tag los kuv ntsib nws kuv tsis tau nrog nws tham, kuv tsuas pom nws mus dhau xwb. Zaum no kuv thiaj li tau nrog nws tham tseeb tseeb. Nws yog tus qhia kuv kiag hais tias nws tseem yog hluas nkauj, es kuv thiaj muab nws hu ua hluas nkauj dab no. Ib ob peb. Tsis yog kuv vwm na npawg, kuv twb ntsib nws ntau zaus lawm, tiam sis kuv tsis tau nrog nws tham li. Zaum no kuv thiaj tau nrog nws tham, nws thiaj qhia rau kuv hais tias nws tseem yog hluas nkauj, es kuv thiaj li muab nws hu hais tias hluas nkauj dab xwb os. Kuv thiaj muab nws hu hais tias hluas nkauj dab xwb os. Txiav nws, koj xeeb koj cov lus no. Koj puas cwj os? Kuv, koj sawv a? Kuv, koj rov qab hais qhia tau, tsis tau tag. Tsis tau tag os, ces koj hais no, koj ntsia sawv no kom koj ib qab. Ib ob peb. Ntses muaj heev mas. Koj hais cia li tshaj pom dag. Koj ntsia kuv, koj ntsia no koj tsum ntsia. Kuv cia li xav luag koj thiab. Yog yus ntsia peb yus ntshai ntshai li no ces koj yuav tsum ntsia, koj ntsia no. No. Ua npej xwb tshai lus. Ua npej. Yuav paub nyias ib yam li los. Tsis ntshai muaj. Ib ob peb. Tsis laiv. Tsis tau paub ntsia. Koj ntsia kiag kuv no, koj ntsia kiag li no es koj xav kiag no, es koj rov qab ntsia kiag li no. No. Koj cia li txhav txhav lawm yog. Ua dua, ua dua. Peb txawm hais los txhob txaj muag rau qhov nej ua tsis laiv peb thiaj hais xwb. Tsis txaj muag tab sis mas qhia no. Ib ob siav peb. Ua li ko txaj muag. Li cas ne? Ua ntsej muag ntsis hnyav tsawv. Sim dua. Ib ob peb. Nws qhov muag ua ntau ntau lub yam li lab xum xam ces muaj neeg tuaj tej. Koj xav tub sab ua rau npag yuav cas tshaj qhia los. Tshaj hais lus cov yooj yim zog. Tshaj, koj qhia rau tshaj. Tsis ua cas koj ntsia, kuv ntsia koj zoo ces yam li kuv hais lus koj ces koj no zoo li koj hlwb koj xav kiag txog dab tsi zoo koj xav txog kiag tias ua li cas nws ho hais li ntawd ne no ces koj qab ntsia kuv. Yuav tau muab koj mus thaij lawm cov nyuam qhuav tuaj tsheb na koj thiaj tsis chim, thaum peb cem cem koj thiaj tsis chim. Kuv yeej meem qhia no. Yeej meem qhia no. Qhov twg tsis paub yog peb tus qhia raws li ntawd xwb. Twb yog tsis txaj nej coj qhia mas kuv tsis chim. Peb mas peb haj tsis xav kom tab kaum sij hawm mas yog laib ces peb ua kiag ib ob peb. Tig rov qab. Nws ntsia tsis tau txog, tau txog qhov koj txhob tig koj ntsia peb kuv xwb. Tshaj lawm, ua li koj tshaj lawm. Koj twb ntsia ob thiab ua ob lub peb lub qhov muag. Kuv ntsia kuv lub qhov muag ntsia kiag koj ces kuv mam tig los peb. Yam li koj ntsia kiag kuv no ces koj rauv kiag muag koj ua kiag. Koj txhob ua ntev ntev, koj ua kiag no xwb, koj ntsia kuv zoo na. Ntsia kiag ne koj. No, txhob ua ntev ntev, txhob ua ntev ntev, koj ua tig lawm. Txhob ua tig lawm. Ib ob peb. Txhob xav ntev. Ua dua ib lwm. Ib ob peb. Ib yam li nws txoj hmoob koob ib yam li nws tseem muab nws tus kheej ib yam nws tseem yug tus kheej zoo no nws tsis tias ua puam no. No nws tseem ua no nws tseem sib muab nws tus kheej yeeg yug. Koj sim ua, ua kom lawv mam thaij. Ib ob peb ces koj ua li koj rov qab los xwb. Tej txhob ua qhov muag dawb li koj yuav ntaus nws. Kuv muab koob tsa li koj, koj tias peb no rau nws, koj txhob thaij koj peb no rau nws kom nws ua. Ua no yom. Rov qab ntsia kiag nws. Pab, koj ua, txhob ua lub qhov muag li cas no koj. Nws tig tig kiag no. Tig kiag los tsis. Koj txhob tig kiag li ko, tig kiag li ko ces qhov muag txhav koj tsis ua. Ua no ces txhav lawm, koj yuav tsum ntsia kiag, koj ntsia nws kiag li no koj. No kiag xwb koj tsis muaj qhov tias. Txhob ua qhov muag li cas, txhob ua qhov muag dawb li. Ua tham mab xaj. Ua tham mab xaj. Yuav tshav ntuj kom lawv muab cov taw ko ncig rau hauv na. Ua qhov ntsia los no yom. Ntsia kiag na koj. Ua ntev loo, ua txhob ua ntev ntev, ua tib pliag xwb, lem kiag lawm qhov tib pliag xwb, ua dua. Ib ob. Ib ob. Peb. Lav, mam thaij ob leeg thiab. Yog thaum twg kuv mus rau lub hav zoov, yog kuv mus rau lub hav zoov ntawd thaum twg ces kuv yeej pom, yeej ntsib nws tas li li. Leej twg? Yog thaum twg kuv mus rau lub hav zoov ntawd ces kuv yeej ntsib, kuv yeej pom nws tas li li. Ces no nkawd tuaj. Ib ob. Peb. Yog thaum twg kuv mus rau lub hav zoov ntawd ces kuv yeej ntsib yeej pom nws tas li li. Ces tuaj coj Maiv mus qhia nej cov phej ej no ej tshiab hais lus. Tuaj tshiab, no mas kuv pom Maiv qhia tus nraud ua leb zoo kawg. Yog cov no kuv kuj hlwb qauj tsis tsawv thiab tiam sis yog luag tej cov cas yus ho nco tau thiab na, kuv kuj xoom xaim thiab tiag. Ib ob. Peb. Yog thaum twg kuv mus rau lub hav zoov ntawd ces kuv yeej ntsib yeej pom nws tas li li. Txhob maj koj, kuv thaij koj ib sab mus. Koj sawv xav luag sab kuv. Kuv xav, kuv xav. Koj nyob tej caiv kuv tsis qab. Ib ob. Ib ob. Peb. Yog thaum twg kuv mus, nws muab xav luag. Nim no koj puas nqa koj tsho liab li toj? Kuv pom niag tod xab xaub, kuv ntsia niag tod kuv cia li xav. Yog koj. Yog koj twb paub tias thaij tau tas. Ib ob. Peb. Yog thaum twg kuv mus rau lub hav zoov ntawd ces kuv yeej ntsib yeej pom nws tas li li. No ces niam tuaj lawm, niam qab tuaj thaij nas. Ces koj hais no. Ces niam qab tuaj thaij nas. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob zoo. Yog koj ua li cas lawm xwb? No kuv lam tuaj. Tias koj vwm los. Kuv yeej, kuv tsis lees hais tias koj vwm los. Kuv ntsia koj yeej tuaj nag hmo. Txawm li cas kuv yeej tsis ntseeg koj li. Muab peb xuab thaij. Xuab thaij ho cov yuav tso yog nej cov, peb cov no tsis tso cov no. Cov no ces thaij tshuaj, thaij tshuaj ces dhau tshuaj. Thaij ces tias phaj no ces dhos, tsis phaj no ces tsum. Koj sim hais no. Kuv nug koj los tias kuv ntsia koj yeej vwm lawm tias. Kuv ntsia koj yeej vwm lawm tiag tiag. Kuv ntsia koj yeej vwm tiag tiag. Txawm tias koj tsis vwm los kuv ntsia koj yeej vwm lawm tiag. Lub muaj ntsej lawm. Lub ntsej liab lawm. Kuv ntsia koj yeej vwm lawm tiag. Lub ntsej liab. Tsis muaj ntsej. Li cas ne? Tsis muaj, tsis muaj tsho liab li. Kuv ntsia koj yeej vwm lawm tiag. Kuv koj hais tias tsham nees tsis tau tag, yus tuaj tom koj tsis tshuav nej tsham nees hnub yeej tsis tau tag. Rov qab tuaj thaij tsham ntawd tso, kuv ho tsis hais tias nqa lub tsho liab. Tsis liab lub ntawd los? Tsis yog, lub liab. Lub liab ntshav. Cas lub tag koj na? Koj muab tseg niam. Nkauj Plev, Nkauj Plev khaub, kuv muab khaub khaub. Nag kuv mus lawv tias kom mus nrhawb tshuaj 10 zaus, 10 zaus 2 lab, tab sis cov hlab ntsha twb tsis pawv thiab. Kuv mam los yuav tshuaj pleev tsuas yog nrhawb kom txhob kub ces kuv thiaj. Niam, nws kuj nyob nws plev koj ces ua hnub puav nws kuj zoo mas. Khaub. Plev koj, ua rau koj ntsej muag koj cia li tsis zoo li tus niam hluas li. Koj tsis zoo tus niam hluas zoo, koj cia li lub ntsej muag hloov cia laus. Kav liam mas, mam mam qab tu dua. Xav kom dawb mos cuab maiv lawm. Yog koj ua li cas xwb? Txawm koj tsis vwm los kuv ntsia koj yeej vwm lawm tiag. Muaj neeg tuaj nqes tsev hais maiv os. Koj txawm tsis, koj yeej vwm lawm tiag. Mas hais os mas. Cov nas fab xwb. Txawm tias koj tsis vwm los kuv ntsia koj yeej vwm lawm tiag. Pom ib sab mus. Tav su ces npaj noj su. Ces nej tsis zaum, nej nyob nplawg ntiag ne. Zaum tos na ho. Ob niag nrad nyuam qhuav tuaj, ob niag nrad nyuam qhuav tuaj los nkag tshav. Tuaj txog ntua ib pliag me neb tuaj. Thaij nees es tuaj peb qw, peb ua nrov nrov. Peb thaij pem nrov ces hais lus nrov ces nkawd. Niam, kuv hnov niam tias choj koj tsis paub nqa kuv tsho liab kuv cas hab tag. Los kiag tso. Los sawv daws tos ib leeg tsis tau, twb coob os. Los noj kiag tso mam thaij os. Es lawv yog cov nyuam qhuav tuaj sai no ces peb los noj kiag, sawv daws noj tsuag mam li thaij. Noj su, cov phooj ywg, nrog peb noj su. Txawm yus noj los txawm yus puas puas los yus kuj tu, yus tus hnav tshiab khiv dawb paug thiab thiaj ntxim qab, yus tsis tu thiab ces nws tsis hais thiab. Ua li ntawd los yuav mus pw lawv tseem thaj peeb kom yus tsim los nws zoo nkauj lawg yus tsis ceeb no. Yus tsis pom hlub. Pw ces nej tsis ntxuav muag ces tej zaum kuj xeeb thiaj li hais xwb. Koj kuj muab pam vov zoo kom ntse pem. Koj niam ntxawm luag tom no txham mov koj los lav. Koj niam ntxawm luag tsis tsum li os, saib koj ua cas. Ua tiag tiag ne, nyab hais los yus tsis hais no twb phim nyab thiab twb muaj tseeb. Ces tus twg nws yuav tshawb yam nrad no ces koj tua teeb koj txhob cia nws taws no xwb mos. Koj cia nws taws ces hais tsis pom peb yam koj hais pais yawg lawm es. Peb yog cov uas tau poj niam rog, nej cov poj niam nej yuav tsum ua li ntawd peb thiaj li nyob puas kab tij ho. Tsis muaj ces tsis kiv ho caj dab dub nciab doog li cas los xij no yom, ntsuj kauv li cas los xij yom. Muab puas vas tas li. Ua cas koj na mob caj pas. Yog nag hmo ntshe noj tau ob lub qaub rau es txham lawm ua cas mob caj pas xwb koj txiv. Cov teeb xauj cov ntawd ces tsam nqos ncauj ces sawv pais. Cov zaub no leej twg yog tus kib leej twg tus poob na? Nws ua tag nrho koj cov nqaij los? Zoo nkauj ua yeej qab no. Tias daim npiav yeej tias qab li no. Koj txawm ntsis los yeej tias qab zib heev li no. Koj tseem tias daw thiab tsis qab no ces zaus ces lawv zaus kov tiv tov ho koj ces nyuaj siab ntsuav ua rau ub rau no no. Tej thaum sib kib leej twg ua ntej ntau ntau zog los txib kiag tus ntawd los ua ib yam. Koj seev ntuj los nag lawm na. Ces koj pom dab lub no peb cov taws twb tsis qhuav li los. Zoo nkauj mas tsis pom. Tej laus twb hais tias tsis yog yug ces yeej tawm pem ncauj no. Yog nyob ces peb tseem hu tias los noj mov, ya tub nkaus xwb no. Qab kawg. Meeb txom, khaus khaus. Lub cov neeg nkauj ples, cov neeg kua toog, cov neeg kua toog mam nce na. Kua toog no nyob hauv ntsej muag no nkaus tsis mus peb. Tej tias ntshe yuav tau koj xeeb ob nrig quaj kua muag lauj. Twb quaj kawg. Nej kua ntau ntau tej kua muag na. Tsis mus pem hav, pem hav. Noj su tag ces rov qab npaj tuaj thaij tshav nram qub pag tab. Tab tom thaij. Ha, koj pom hluas nkauj dab? Koj pom ib tug hluas nkauj dab los ib nkauj dab no? Yog mas. Hais li koj los tau mas, hais leej twg hais. Tsis ua lawm, tab sis tsis paub tias nws khoom tus kheej los yog nws yeej zoo. Tab sis hnub ntawd tsis tau teem ne, tsis ua tias yuav ua ne. Tab sis nws kuj yog qhov peb mus hais li ntawd kuj qhov. Hnub no twb yuav ua yuav ua, kuv twb ntshai tsis loj hnub no na. Tej zaum kuj yog peb npaj npaj nqaib li lawm thiab. Hnub no ces tshuav me tshuav me ces yoog yoog. Wb ces ntsia tod, wb tsis ntsia ntawm no. Ntsia mas. Wb ntsia, kuv ces tsis hais mas yom. Koj tsis hais. Koj hais thawj los. Tsis hais. Koj hais. Nws hais tag koj mam hais. Koj hais, koj cov no. Koj tsis qhia kuv, koj tau qhia. Yog kawg mas, yog kawg los mas, kuv mus yos hav zoov es kuv pom ib tug nkauj dab, pom ib tug hluas nkauj dab. Ntxim hlub kawg li es kuv thiaj tuaj piav li no rau koj meej thiab. Npawg Koob Meej no. Ces koj hais no, niam, koj hu cas? Niam, Nraug Suab hais li ntawd los kuv yeej tsis ntseeg li os. Niam, Nraug Suab hais li ntawd tiam sis kuv yeej tsis ntseeg li os. Es xab maim no tseem muaj dab thiab ntag. Zaum no, xab maim no, zaum no. Es zaum no tseem muaj dab thiab ntag. Txawm muaj dab los, txawm ho yuav muaj dab tiag los, Nws li ntawd ces koj qhia nws tas ces koj mam qhia kuv ces thiaj li. Yog koj qhia nws qhia kuv ces ntshe wb yuav hais. Tab sis neb hais ua ke os, nws hais tag nrho koj hais kiag tsis muaj qhov txiav poob lawm. Ces yuav ciaj yuav li, nws li tag nrho koj tau kiag koj li xwb no. Nraug Suab hais li ntawd tiam sis kuv yeej tsis ntsag li os niam. Txheej ntawm no es tseem muaj dab thiab ntag. Nraug Suab hais li ntawd es kuv yeej tsis ntseeg li os niam. Xab maim no tseem muaj, xeej no, txheej no tseem muaj dab thiab ntag. Txheej no tseem muaj dab thiab ntag. Thiab ntag, txhob hais thiab ntag. Thiab ntag, thiab ntag. Nraug Suab hais li ntawd kuv yeej tsis ntseeg li os niam. Txheej niam no, txheej niam no tseem muaj dab thiab ntag. Siav. Wb ntsia kiag, wb ntsia kiag tom no xwb yom. Yog kawg. Ntsia kiag Maiv. Ib ob. Maiv saum no. No. Ib ob. Koj txhob sawv tuaj tus nkees. Koj sawv tuaj tus cus plaws. Cov nws yeej ua kawg tab sis mas zoo yam ob tug sib sib ze ces zoo pheej yuav sib hnia tas zog. Koj nyob kiag nram hav no mas. Thaib yog nws tus li lais ib zoo ntawd xwb, nws sawv tuaj tus nkees nkees ho. Lawv ntsia cov yam txob. Yog kawg, yog kawg, yog. Cas kuv hais zoo qhov qub ne. Yog kawg, twb yog kuv mus yos hav zoov, kuv pom ib tug hluas nkauj dab hav zoov, kuv thiaj li tuaj hais qhia rau npawg Nkauj. Kuv thiaj li, kuv pom ib tug hluas nkauj hais qhia zoo nkauj ntxim hlub kawg li, kuv thiaj li no ho. Kuv thiaj li hais qhia rau npawg Nkauj xwb. Luag tej koj tshem koj kooj tsis tau. Ces tsis thaij tsis muab nkaum tshawv. Txheem lawm puas yog? Pob tsav nram hav no. Yog tias tus eb muab tua ces muab cia nkaum tshawv nkawd tshawv kuv. Nej hais tsis dab lus ces peb qhib qhib rau lawm. Neb ob lub qhov muag, neb ob lub qhov muag nws sib sib khw na. Zoo yam neb tseem nyob thaj pas no los kuj muaj teev yees ces neb ho coj li las ntawd, neb ua li las ntawd ces tsis zoo yam sib khw. Tus siab ua tsis laib kuv. Ib hnub ua laib tsham kuv muag tau plaub ib pliag cas ntswg hluav. Xob tham lus ne. Nej tham lus cia hnov qab tas rau nej tham. Neb xav neb cov lus rawv. Tsis nqaij os. Coj lub no mus xaj. Muab xaj yom? Muab qhov no xaj, koj mus rau tus tub txiv xeeb xaj. Es koj ntsia nws xaj. Yuav tsum tau xyaum xaj. Lub xaj, lub xaj nug tij, koj tij xaj ntawm koj. Ib ob peb. Yog kawg. Ntsia ntsoov mas nws rau av los. Ib ob peb. Yog kawg, twb yog kuv mus yos hav zoov, kuv pom ib tug hluas nkauj dab hav zoov, nws zoo nkauj, kuv thiaj li hais qhia rau npawg Koob Meej xwb. Kuv twb kom koj ntsia mus rau tus tod no. Koj yuav tsum ntsia kiag no, ntsia kiag no nws hais lus no, ntsia kiag no mas tus tom no dag ne no. Tus tod hais los yus tsis, tsis co li, koj tsis tau, tus no nws tsis ua li las. Koj txhob hais, no es, koj nco ntsoov tig rau tus aib no, tig los saib kuv tas li, tig tom no ces thiaj li, koj nres twb ywm no ces koj tsis quav ntsej. Dab tsi os? Tij tsis mus thaij neb los? Tau tag na. Ib ob peb. Yog kawg, twb yog kuv mus yos hav zoov, kuv pom ib tug hluas nkauj dab hav zoov, nws zoo nkauj tag zog, kuv thiaj li hais qhia rau npawg Koob Meej xwb. Niam, kuv tsis tau ntseeg. Txiav xwb, tsis ntseeg li os. Txiav xwb mas. Kuv twb hais hais laib. Nraug Suab hais li ntawd tiam sis los ces thaij tsis nas ces peb yuav soj, yog cas nws muaj ntau qhov nyuaj rau tsis haus dej pab ces. Vas mas lawv tseem ntub vas mas. Tsam no ces thaij ntev tiag tiag li. Laib kiag. Tsam no ces thaij ntev tiag tiag li. Txhob ntsia qhov muag qab qaub. Ntsia koj tsis ntxim hlub. Tsis ua cas npawg. Mus yog lwm zaus ntev rov qab tuaj kuv mam txiav dua. Mus koj tuaj na. Tub ntxawg twb tias xaus tab sis tsis tau xaus li, tseem tshuav peb tshav. Rov qab mus, lwm hnub yog ntev tshuav tshav. Rov qab tuaj kuv mam txiav dua na. Rov qab tuaj yug ib tug me nyuam rau lawv kom lawv muaj ib tug me nyuam tub ntxiv. Laij los? Laij os. Npawg, mus lwm zaus yog ntev rov qab tuaj kuv mam txiav dua. Nws qhov muag xav npaj tsis ntsia, wb nyob sib nyob nws ntsia. Pais lwm zaus koj rov qab tuaj dua na. Mus koj ho tuaj na, koj hais pais. Mus koj ho tuaj na. Mus koj ho tuaj na, no xwb ces koj los kiag. Ib ob peb. Mus koj ho tuaj na. Mus koj ho tuaj na, no xwb, mus koj ho tuaj na. Mus koj ho tuaj na. Mus koj ho tuaj, mus koj ho tuaj. Mus koj ho tuaj na. Peb. Mus koj ho tuaj. Txhob mus ze cov no. Koj hais mus ntev nws luag na. Mus koj ho tuaj no xwb. Mus koj ho tuaj. Mus koj ho tuaj no. Peb tas kuv mam hais os. Kuv hais peb no koj mam hais. Mus ho tuaj no. Mus koj ho tuaj, tso kuv. Thaij, thaij kuv thaij. Peb. Lawv tsis tau pom dua li, muaj hnub nyiam, nyiam hluas nkauj cas twb muaj ib tug nyiam yus li. Cas kuv cia nyiam koj lawm li. Txiv neej txiv neej tawm hws lug. Mus, ngaij mas ngaij tab sis wb zoo, zoo cov peb sib luag lawm. Mus koj ho tuaj na. Mus koj ho tuaj na. Mus koj ho tuaj na. Ib ob peb. Mus koj ho tuaj na. Koj kuj los mus tsev. Tsam no, tsam no kuv saib yooj yim tshaj na cas wb ua nyuaj luaj ne yom. Hais lo lus no. Tsis laib vim nws noj qhov muag ntsia kuv lawm. Tus lawv qab na. Koj txhob ntsia kuv, koj sawv twj ywm ces tas xwb. Ua dua. Mus koj ho tuaj na, no ces koj tias no ces koj los mus ces nws sawv twj ywm xwb. Mus koj ho tuaj na. Koj txhob li muab los kuv li na. Es kuv tsis ntsia li os, kuv tsis. Koj ntsia nws xwb. Ntsia nws xwb. Koj ntsia nws ces kuv mus mus, kuv ntsia ntsoov thaum los mus yam no yom. Ib ob, ib ob. Muab kuv thaub. Peb hu ntawd xwb, ib yam yus khwb ib co sib paub, khwb ib co sib paub yam no ces yom, ces yus yeej hu ib yam ntawd swm na yom. Npawg los ces thaub ib yam ntawd. Khwb tias nyuam qhuav sib paub tshiab ces peb tsis tau paub ces peb hu ib yam no xwb ntag, sib paub ua cas. Me thaub, thaub. Mus koj tuaj na. Ib ob peb. Mus koj tuaj. Xav qhov hais qhov mus no aws no. Neeg saib coob dhau ces. Koj puas luag? Tsis luag. Thaij, qhov no sai sai tab sis mas xyov peb qhov na. Mus koj ho tuaj na. Tseem nyuaj tshaj hais ib tsab lus ntev. Tsis, kuv mloog cas hais ntev no mus koj ho tuaj na. Ib ob tuaj na. Peb. Mus koj ho tuaj na. Ua cas koj txhav, koj txhav qhi koj. Kuv twb ntsia no. Los koj txhob li muab los kuv thiab koj ho txhav thiab ua li lwm. Yus nyob tham mas xaj no yus tig kiag no los no lawm, koj cia li coj dab no raws, koj ntsia kiag nws mus ib yam, koj ntsia kiag nws mus ib yam koj kuj. Peb tias yus xav tias nws npab ces nws lam hais ntawd ne no na. Kuv cia li tig kiag kuv xav no kuj laib. Tab sis koj txhob lem muab rau peb li na. Mus koj ho tuaj na no yom. Mus koj ho tuaj na, hais nrov xwb. Mus koj ho tuaj na, yog hais kiag na. Mus koj ho tuaj na no yom. Ib ob peb. Mus koj ho tuaj na. Ntsia nws. Ntsia tod. Cov nws hov nws. Kuv mloog tau tias kuv daim dej nyob nplaum tiag. Yog kuv hais lus kuv mloog tau tias kuv daim dej nyob nplaum. Mus dej rau, mus dej, mus dej. Qhov koj yam nplaig mas kuv twb tsis xav luag mus. Koj ntsia lawm, koj ntsia lawm koj no na. Koj ntsia mas koj ntsia tham mas xaj. Koj tus ni lais yam li tshaj mus koj ua hav. Tus koj thiaj li ntawd. Koj li koj ntsia. Tshaj mus kiag ne nws xav mas na. Tso koj sab, koj tsis paub. Ua yam tsis tau li. Es qhov ntawd hais laib ces tsis laib li ho. Tsis laib li, twb hais laib tsis. Koj tus ni lais, hais lus laib xwb, koj tus ni lais tsis laib li. Ne, ua hav li os. Ne, kuv tau tsis khwj li yom. Ub, cas khwj. Maj mam ua. Xob nyiam kuv maj mam ua ib lab. Tshaj mus koj tsis ua kiag na. Tso li tsis paub qhov thiab. Ua tam no ib no luag luag plab tag li. Koj ntsia kiag nws li no ces koj ua kheem heem, kheem heem mas, kheem kheem mas koj yuav tsum ua, ntsia kiag nws li no ces rau muag lawv li no, ces xav zoj txhob ua tib tug txhav koj, ua txhav koj tsis phaj thiab ces thaj kaum lwm los kaum lwm qhov qub xwb na. Dab tsi ib hnub no koj nrog Hnub Ci mus ua si lawm los? Hnub Ci, lub qhov muag ntsia Hnub Ci. Nws muab npe ces koj ntsia kiag nws na. Ib ob peb. Xav hais tias koj mus ua dab tsi lawm ib hnub no, koj nrog Hnub Ci mus ua si lawm los? Nej nyob ua ke li, nej nyob ua ke li mas nej txhob tuag li os, tus nas ces cem cuag cem dab tsi tus kwv tiag tiag li xwb. Txhob mus tso quav ntev na. Lub sij hawm thaij movie uas sib ntsib ua ke li nej no mas yog piv xam tias nkawd ob leeg, yog ib leeg no mas koj ntsia nkawd no mas koj yuav tsum qhov cov lus puas tag hais cas ne. Xav hais tias koj mus dab tsi lawm ib hnub no, yog koj coj Hnub Ci mus ua si lawm xwb los? Yog koj yog tij mas koj ncaws kho xwb. Xav tias ntshe koj mus dab tsi lawm no, yog koj coj Hnub Ci mus ua si lawm xwb los no mas qhov muag yuav tsum Hnub Ci ne, ntshe Hnub Ci ho tus kwv rov qab hais tus kwv, tus kwv no. Ho yog thaum yus ib kwv tij los kuj ho tham txawv thiab no. Yus yog tij ces yus sawv tus me me ho hais lus ib peb no ces ua ntsej muag khov kho no mas thiaj li phim. Koj ntsej muag tseem quaj zuav tshaj nkawd thiab, koj ntsej muag ntse ntsej muag pem quav tag. Nws yog tus tuaj caum nkawd, nws tseem ntshai nkawd tshaj thiab xyov cas. Xav tias ntshe yog koj mus hauj lwm dab tsi lawm no, yog koj tuaj coj Hnub Ci mus si lawm xwb los no mas koj lub qhov muag mas Hnub Ci, Hnub Ci ho kuj thiab hais lus los yus pab nyaj nplij yus lub ntsej muag kom xwm yus lub ntsej muag zoo nraug. Tsis txhob nyob tib txhav qhi thiab. Yus hais lus mas yus tsum yog yus lub ntsej muag hais lus no ua no kom yus sab txhij sab txhua kom lawv pom zoo nraug zoo nraug thiab. Thab nws yeej rog rog ob hnub na. Ob hnub no nws puv nws muaj tus liab zoo. Ib vam thiv tuaj na ib zaug ces rog rog rog. Sab laug los qaib pom, sab xis los xib. Tau noj. Los ces koj hais no. Yus los zoo koob zoo hmoov nej pw noj nej. Yog kawg. Kuv coj hnub ci ua si lawm xwb. Ua dab tsi na? Ua dab tsi na? Txhob hais maj mam koj. Hais kom muaj cas. Yog kawg mas, twb yog kuv coj hnub ci mus si lawm xwb os. Ua dab tsi no? Dub nciab pob pem no los xwb, tsaus tsaus yuav los nag tag sab tim no ces ci li ci xwb. Ib ob peb. Yog kawg mas, yog tias kuv coj hnub ci wb mus ua si xwb, muaj dab tsi no? Nyob pem no. Lub kub dhau tiag. Tes pas nyob nram koj des lawv nyob tom. Ces thaum ntuj koj mam hais nyob zoo kuv lub koob, lawv muam. Tes pas nyob tom txaj na. Pom kawg. Tsis tau laiv. Koj los nyob tom no kuv hais tsis koj. Koj los koj yuav ntsia kiag tus no, ntsia kiag tus no thiab. Ib ob peb. Yog kawg mas. Ib ob peb, nej lub qhov muag yeej sib ntsia mas. Ces koj mam mus ntsia tus hauv ces koj mam rov qab los hais lus rau nws no. Mas nws xav luag dhau lawm. Koj xav luag mas koj xav. Ib ob. Ib ob. Nws ua koj kuv xav xav luag. No. Tus no mas phim ua niam no tus tub tiag tus no. Phim ua niam hlob tus tub. Niam no, niam no. Tus tub ib. Yog kawg mas, ntsia no tas. Yog kawg mas, twb yog kuv coj hnub ci mus ua si lawm xwb os, muaj dab tsi no? Ib ob peb. Yog kawg mas, twb yog kuv coj hnub ci wb mus ua si xwb, muaj dab tsi no? Kuv ntsia li tsis txwj los. Kuv tsis muaj niam os, daim movie os. Yog kawg los mas. Kuv sib ntsia coj mus ntsia tsis tau li. Tau kawg. Kuv ntsia kiag qhov muag ces kuv xav luag li. Saib hais lus. Laus zog wb los yog hais tias nyob zoo, nyob kiag zoo zoo, nej kav tsij nyob kiag zoo. Ib, ob, peb. Peb os. Zoo nkauj zoo nraug. Nej mas phim ua niam tub. Phim ua tus nyob heev. Ces puas tau phaj lawm na? Tsis tau phaj no ua rau. Daim ntawd puas tau phaj? Kuv ntsia kiag nws, kuv ntsia kiag nws no. Ib ob peb. Yog kawg mas, yog tias kuv coj hnub ci wb mus ua si xwb es muaj dab tsi no? Nws ntsia kuv, kuv ntsia ntsoov koj qee muag tas li ne. Nws ntsia kuv, kuv sib ntsia, yog kuv pom lawv hais lus kuv xav luag ntsia qhov muag ncaj. Niam hais tias tsis muaj dab tsi os, yog nej twb mus ua si los txog no lawm ces mus los nram tsev os, es kom kuv tuaj caum koj xwb. Ib ob peb. Tsis muaj dab tsi os, niam hais kom kuv, txhob luag mas, neb txhob luag mas, neb txhob luag, neb txhob ntsia. Tsis muaj dab tsi os. Tsis muaj dab tsi no yom. Tsis muaj dab tsi os. Koj lub suab li, niam kom kuv tuaj caum koj xwb. Es yog neb twb mus ua si los lawm ces xa hnub ci mus tsev, los tsev os. Tej zaum niam muaj hauj lwm txib koj no. Tej zaum niam muaj hauj lwm txib koj. Yog koj twb coj hnub ci mus ua si los lawm ces xa hnub ci mus tsev, los tsev os. Tam no ces ntuj los nag los, ntuj los nag los ces thaij niam thiab txiv nkawd ib tsam no. Ntuj, nag nkawd taug kev. Cov taws puas tau tshem? Twb tshem. Ua siab tag tsov tod. Kuv tias tsam tshem puas thaj na. Twb tsis thaij kuv, thaij lawv na. Tam no thaij lawv. Twb thaij rau qhov ntawd thiab, qab thaij lawv. Twb tsis thaij kuv. Ua, cua daj cua dub li os. Cua cua nplawm ntws. Ub, los nag los, tej tsev no los zoo no xwb. Cov nag cov no, cov niag peb thiab na ej ces muab cuag li tim no. Ntev ntev mam los nag ib zaug xwb, ntshe ob hnub no yuav los tas li, yuav los li paj npas tsib rau hnub ntawd mam tuaj. Tab nws los yog nws los me me kom yus ntub xwb, nws tsis los loj loj thiab. Niam, cas koj rog no hnub no txhob noj mov ntau. Rog koj tsuas nrog a. Koj mas koj tau rog zog na. Tau yoo mov a. Kuv rog tsis tau. Noj mov, noj tej diav mov mas nyiam tus. Cas koj rog luaj li a los? Plab zais ho. Nrog nej nyob noj nqaij ne. Kuv txhob noj nqaij, peb noj peb, koj txhob noj mos. Yus tsis noj los qhov ncauj tseem xav noj li os. Ne, ub, koj cov phi no ces koj ua ziab tej li os. Kuv tau yoo yom. Tau thiab ces yus rog thiab ces tsis nrog li os. Peb lub ces koj ces cuag. Lam sawv caj dab na. Es kuv hais cas no. Niam, ces cem kiag thawb kiag tus ko, tij laug, tim koj xwb mas. Ces koj, tim koj niam thiab ces kuv rov mus no. Tim koj mas kuv thawb ne kuv. Kuv yeej ua tus npau taws tab sis mas kuv tsuas sim xwb. Tij laug ntsej muag thiab kuv, los mas. Nws kuj rog tshaj no ib mas, ib yam tias cov no tuaj mas nws yeej puv tsis tsawg xwb ne. Ces lawv tsis paub. Koj tseem me has cov hnub no koj loj kub lais koj na. Qhov twg los qhov ntev ncuv los. Li qhov twg los qhov ntev ncuv tuaj. Yog nws tsis has xais nws rog tshaj no ces li no tab tom thiab. Niam, rau xa mus tsev vim qhov noj mov rog. Niam, niam, tsis tim kuv tij laug no, thaum nws thawb koj. Niam, tim koj mas tij laug. Ib ob, ob luag peb. Niam, tim koj mas tij laug. Kuv twb tsis luag ne. Tsis tau laib. Tab sis mas koj nyob no kuv tsis paub los. Cov qhov ncauj ya txiag nqub ua na. Tus pem no los koj yuav tsum muaj tsib tim kuv no thiab, tus pem los yuav tsum muaj tab sis mas tsib tim kuv na, kuv tab ntsia, kuv tab ntsia kuv no xwb tsis muaj na. Niam, thawb pem kuv tas mas hais. Niam, tij laug, tim koj mas. Tsib tim kuv. Ib ob peb. Niam, tij laug, tim koj mas. Tsib tim kuv. Yog li ua tau. Nws twb thawb kuv sab no ces kuv tsis ua ntej, nws thawb kuv tig kiag no mas. Thawb koj tig. Kuv tij laug no. Muab kuv ua tij laug koj ua rau nkawd sab ua li las, nkawd sab tuaj pem no. Koj ua cas? Ua tus li las khiav pab nkawd sab. Kuv ua qhia los. Hais li cov lus ua thawb kiag kuv khiav pab. Ua ces thawb yam kuv hais mas tab sis mas kuv tas kuv thawb kiag nws mas nws tsum tig loo no no nws mam los tias tsis tim kuv na no mas. Niam, tim koj xwb mas tij laug. Tsis yog tim kuv na. Ntsia ntsoov na no ib yam tias thaum koj tus kwv chim nws khiav los pais ces koj tso kiag los pais no. Kuv mus ceev ceev no khwv a nkaus na. Khwv a nkaus lub es mus no na. Koj ua khwv a nkaus kuv tias koj rog koj tsis saib os. Mus no mas. Ho mus nyob hauv, nyob ntawd tias chim chim los ces tsa hau, chim los koj los txog kiag ntawm koj niam no mas koj yuav tsum ua no tus niam thiab lauj. Qhov ua koj, kuv ua cas ne. Ua qhov heev no kuv tsis ua li thiab. Txawv pem neb pom neb. Niam, tij laug, tim koj mas. Nthe nthe no ntag los? Es puas nthe nrov no mas? Nrov los ib tau tab sis mas koj ntsaum koj ho ua. Peb. Niam, koj txawm hem nplaj tsi, ntsia txawm no. Kuv tab tom pib nthe na. Ntsia txawm no mas koj yuav tsum ua ib thiab, koj yuav tsum ua ib thiab. Ib ob peb. Niam, tij laug, tim koj mas. Koj tab koj mas. Tab koj mas. Tij laug, tim koj xwb mas. No xwb, koj lub mas. Kuv twb thaub siv zog kawg na. Kuv twb nrug nrug nrad. Koj lo lus thiab koj lub thawb ntoo txij ntoo thi no. Tij laug no. Tij laug, tim koj xwb los mas. Tij laug, tim koj mas. Txhob siv thawb yim nws. Koj hais na. Niam, tij laug, tim koj mas. Tij laug no yog kuv thawb mas. Ib ob, tus zog tsis pab ntsis tag kis mas ua dua. Ib ob peb. Niam, tij laug, tim koj mas. Tsis tim kuv na. Tij laug luag. Kuv twb tsis luag sav. Tsis lab yim tsum. Tsis lab yim tsum, tag kis mas thaij rau qhov thaij tij nkawd qhov lawm. Ib ob. Ib ob peb. Niam, tij laug, tim koj mas. Tsis tim kuv na. Laiv kiag pov tej no kuv ua heev lawm. Ua heev kiag lawm. Ua khwm mas nws ntsej muag na. Niam hais tau lab kuv xav tau. Kuv hais los. Kuv mus pem no mus, es kuv nkag plho mus hauv. Los pem no los ha. Koj twb tias ib ob peb. Xyov li lauj. Twb hais tias tij laug mam li los tij laug. Niam, kuv twb hais tias kuv Keeb nws mam li los nws. Thaij nam ces nyuaj npaum no, thaij nam nej cov saib saib na. Keeb yeej siab luv dhau los. Niam, kav liam, Keeb siab luv dhau. Keeb siab luv dhau lawm. Siab luv dhau lawm. Ib ob peb. Niam, kav liam, kwv Keeb siab luv dhau lawm. Es tus hluas nkauj Keeb coj mus ua si yog twg na? Ib ob peb. Es tus hluas nkauj kwv Keeb, kwv tsis muab nws hu kwv. Ib ob peb. Es tus hluas nkauj koj tus kwv Keeb coj mus ua si yog leej twg na? Hnub ci. Yog hnub ci os. Hnub ci. Yog hnub ci os. Yog hnub ci os. Yog hnub ci. Tag na. Yog hnub ci os. Ib ob peb. Yog hnub ci os. Yog hnub ci os. Hais tau. Tam sim tham hnub ci lawm thiab los? Ib ob peb. Tam sim tham hnub ci lawm thiab los? Ua cas tham ais tag ces tsum tham tag tsum xwb. Ntsia. No, ib ob peb. Peb. Txhob txhav mas, ua li laiv mas. Ces ua tus npem nyuaj siab tsawv xam. Nyuaj siab. Ces ua tus npem nyuaj siab tsawv xam. Paub ua cas koj thaij koj lub xav, koj lub ni lav no kuv nyuaj siab. Nyuaj siab tsa lub hais lus. Peb mas. Kuv hnov tias no ces nws peb no. Peb. Txhob ntsia kuv thiab koj ua li los mas. Ua kiag li no. Tig sab tus lawm. Ib ob, ib ob, peb. Nej xub lam cia nws ua hav, nws noj tshuaj ces. Kuv noj tas ntsis no. Ib ob, peb. Ces koj, nws tsis pub ces koj tsuas li no tiag, koj tsis li no na. Ib ob, peb npau taws. Los sis, li no koj twb hnav los? Kuv tsis muaj rau nkawd pom. Tsis muaj. Tas lawm. Nej mus nej cov phaj ntses. Mus wb los toj. Nej ces mus tsom iav tias daim iav hais lus tais zog ntsia daim iav na. Ua ni las na, xyaum nyias ua nyias ni las na, hmo ntuj pw na. Tej ntawd ua cas teeb tsev os.